inarami capek ya. Di saya tangi inang langang karang den inolah arepino. Saiyang jo kandak mak sabari nasati ditambah 50 ton lagi di Laguna niko. Tilatang saja ti. Waalaikumsalam Mayang Taurai. Daman dulu kan. Ira walaupun Rani indak namu menyapu tapi piala udah naik anju Rani itu pasal dari udah junan Pak Panjang alun lain mak sabar ini bandar putih lagi Pak Panjangnya lagu kau mau di Papanjang Laguna niko dari Inye Ajo udah MR 100 Jodawin Pagurau dari Tilatang Kamang bapasan ke bake mama nanado di rantau lai ko garencana pulang ke Rayo itu mana pasan dari Inye Ajo 100 Jerombongan barikui anak Bagurau gitu basamo-samo barikui dari Dajon Jago Merah ucapan selamat ke Gurau semalam suko ke bake mama di sana nanado di lokasi 100 nan memonitor di udara dapik salam dari Dajon Jago Merah. Bapasan pulau dari kapake dacun saratu udah singo samo ka dalam lah gitu duduk indak kalian dia bagai orang situ jua de inye datu rajo imbang ko sehingga ambok alah jadi dia masuk alah dalam pesan dari Dewi sabanta kini waktu sabana padean indak taicuan kajam gadang lape mangarajon nan sawale baik itu mana pasan dari masa barek nan sati kabake udah anhar mana Papanjang
Kata beliau dari sini. isi Ujung enggak, ya angke dah beda, ujung beda. Tahu, cuma pandai enggak. Insya Allah ini ajo tasawik namo. Kok lah dapet surat izin balai di sinan kita bajawik salam. Itu mana pasan dari masa barinan sakti? Kabake ini ajo 100 rombongan. Sabada di pamanyang kalagunan iku dari Uda Singo indak picayo Uda Singo dora sama bari itu tantangan inya Datuk Rajo Imbangko sehingga dimului saja nanati tabaa dari Maop ya pasan dari Uda Singo pamanyang ya pangka man. Ya bawa dah. Coba nama aku ba abun gila. Bilo je lagi mau le. Capek ya. Di saya tangi inang langang karang denginola arepino. Di pokoknya lagu Niko dari Dawin orang bagurau duo ari sasudah rayo lai kok ira jumila nanti lauk juga Dawin indah di pokoknya lagu Niko dari Pak Umur Rambatan Pak Guru dari Luak Mantu ucapan selamat Pak Guru semalam suntuk kapakai mama bersana dan adu di lokasi 106 monitor di Garo dapat salam dari Pak Umur Rambatan. Assalamualaikum mama bersana dan adu di lokasi tolong keira papajang lagu Niko 10 ton surah gila nanya baik mana pesan dari Pak U papajang
sampai kumbo dairi dipanjang lagu naniko dari Da Indra Jonan sasudah mila tolong tikam dek Rani baik itu mana pasan dari Indra Jonan Pak panjang Rani ndak boleh deh apanya mau bawa lagu iko dah di papanjang lagu naniko dari Lansia. Oh tukang ayak siang kepadindang sementara orang cak mana suaranya tak siruk darah lansia di beknya baik itu kan apa dari udah dulu papanya Itu na ya. patas